naki ki natagete ngutuke. Abanto ba understand ng'a naende nekero mogontebia inwe abana baminto momaete osoro nkoigwa inde mogokwana korwa Nyamira korwa kera ase momaete osoro motebie arwe abwe inche timbwati mechando korwa oo. Nainwe kararwe ange egesambo giokorua ororo ase more bono nonya bono gavana aare ase omogere Ethiopia nki rende atachera rende igaa ekiagera abagusii nabwo abare igaa. Takoresign rende korwa deputy party leader. No, let's be honest, ekiagera inche inde chief whip ya UDA, baria mogonta ikarwo nainwe resign korwa ODM, tomanye gocha toikaranse mobeke ekiama ekemo momanye koenda gochia motwe. Tari ng'a aye ase orokarwo intwe intwe tiga totigare aa tonye go inche tindi korwa ng'oo. Bono montebi igo, moikaransete igaa mwensi pi, mogontebi igoro y'erami, Mwantebia igoro ye chisitima, ng'ai motagete ndusie? Nganye baka 2028 eririma tiga nyagambire, esitima eyio bagocha, epara eyio bagocha. Lasima naebererie. Naende ekero abaikoyo bare gopinga Moi, ekero abaikoyo bare gopinga Moi, mbatigaretie bare matibo ore koboria. Mba JJ Kamotho nigo atigarete ase Moi, tari ase obobe, okorendea okorendera abaikoyo Nonya togokwana obobe, gose nonya inche ntige ntigare asende, onye omwana ominto kagokwana obobe, na inche nategerera abaminto gaki. Bono moise onde, riria twasoete eserekari, aa, tabaka oye, ntore amo, riria twasoete eserekari ebataete kobwata omwana ominto, moinyorete, oyio mwagwatora igaa. Ninche naterete ngakana ase emesa ekero omwana omino akogambwa. Mpaka ekero mwangaine nabo okoigwa bobe. Bono mogontebia inwe, Ninche ngotoka ase Ruto mono, Gusii eye ninche ndoo. Iga emomineti bono abagusii torwo twensi, alafu kiriki kebe igo Ruto tareta kende aa toganye ebiaito, yaani ti takora kende. Gose ntigari inche onye inwe Zoro is mokoboka bo, moving a lot. aba nkoba more Anazunguka kika sana. bo, Huwezi mtime inche mara moja. inche ntigari.